deall tágáil ar an seo. Cheamar tú gobar. Ar chuir le timpiste? Wara tá me brise sús le cáil. Ce chuir tá léide go rud a dhéanaar a bhar pocht. Ní le ráhile am. Cam se lenach a raile mo híal hain. Níiad me bheith fánach d'irsan. A chohaid a bhenach. Nach bheith be an íon beáil am a chóirtaí na seo má dheallar mé tá go tú ríide. Tá deire leis. Tásúlam. Na chu tú déanana rud mícheart a stór.